nangkehang thektiklo. Sitame neli akemang ke, neli Socheng constituency a president longlo pulo tangte, neli BJP dunjulji pule neli akemang kali don marli atum. Neli akemang ke Hemprek longle tik tangse pu nelitum akemang. Klem bangphu akede keding atum akemang alongle tik neli tangse pusi neli ake labangso APHLC along kedun apot neliphan jong hele BJP atum nanghang sitame neli BJP along dun thekthe don marli atum. Lasi pini ke dak Bithung Rengthama along nangkejoin akorte ingjir atum an sitame neli nangchiningri ingtunglo. Nanglitum pini ladak nangkejoin dun atum an ke nanglitum matha iknon, nanglitum ador kethe akorte ingjir angpelo. Pini ngek nanglitum aphan tangka puisa pen danglok nanglitum aphan nangbai sahailo. Lasi nanglitum chiri iknon. Nanglitum labangso APHLC along nangchepa-ok dunlong ke nanglitum akopai kemelo. Lasi nanglitum aphan jonghe kam pen nangbai ponnon, tangka puisa pen nangbai ponnon, kethe kehap pen nanglitum aphan nangbai pon sitame nanglitum dundedet pen hirthit pen ilitum akemang adim lele tik ilitum chekak nangnelo don marli atum. Neli nangchiningri abangke, neli sitame arnisi Bristibar arni neli ok meme amat neli hem dokok. Neli hem along nanglo sini Socheng along MAC along kaike dunver akorte atum neli along sitame nanglo sini neliphan ta nangkebai lapuson dolo, nangkarne dolo. Lapen neli non along neli ok meme Diphu Medical College si neli se chelangbom. Neli pini sitame Diphu pensi kevang. Neli Diphu along dobom ahut otumi lapen tuwen sitame neliphan phone pen pini nangkepejongji aphan nangkabor-i atum do. Sitame neli dun ingtungte, dun ingtungte apot alamthe kopi pulo ma pulo tangte, ilitum thekdaklo National Party atum ke Hemprek hanghe pu abangke ilitum chinidaklo. Athe pi apotlo pulo tangte, non ha jongsi nangli neli Congress atum Hemprek klemji bon, Karbi atum akenangji, Karbi atum akesung klemji bon pu ilitum ning kethe pen, nangli pen danglok, neli pen danglok, ilitum Congress atum anta pehai alo. Pehai lo, lo ma pehai don marli atum? Pehai alo dei. Ilitum aphan Hemprek van theklo ma? Van thekthe ke dei. Van thek pute pini arni neli APHLC along dundedetji apotlo. Pi apotsi neli pini Hemprek kehang aparty APHLC along, regional party along dun nangkok pulo tangte, Hemprek itum Karbi atum akenangsot dokok, neli sitame chinidamlo. Lapen neli pi apotsi BJP atum neliphan anut anut nangkehang dundedet, pi apotlo pulo tangte, BJP atum an sitame neli thekdaklo. Alanglitum ningkan pharo le Hemprek vanji pu nangthan pachibai sitame, neli pini labangso amei along putekangdak ingtung, alanglitum BJP atum ke Hemprek van thekthe don marli atum. Neli putekangdaklo. Karbi Anglong nang Hemprek kevanji komat aparty lo pulo tangte, ladak regional party, party hini do ilitum chini. Party isi komatlo? Party isi ke ASDC aparty helo. ASDC aparty atum Hemprek hangji hanghe itum chinilo. Pini arni sitame, netum Socheng constituency pen kethudun nang ajong kethudun Ramsing Terang, alangli non sitame BJP kachepa-ok dunlo don atum. Social media along nanglitum theklongpo. Kali ma kalang don marli atum? Lapuson a political party a leaders, lapuson abangphu lo pulo tangte, ilitum akemang Hemprek aphan, Hemprek nangvanpi thekji ma nangtum matha-ik tha don marli atum. Neli nangthan thekthe nanglitum si chinilo don marli atum.